Parlok bro kam tam ki parlok rawan ki don Cakatan East Khas Hill District pat kum juru ki ba don Cakatan Milim mar banyang te la shai kesni ka don kan ne ka we ka je ko kwai do kha ka bas ba po mar bari fishing pond ha ka ba ka dort ket ka long tang khat arpa tingka shiru yang u kwai mun la shai trik chpo trik nai ba chpo ja psa ko mun la shai kesni ha ka pok nai ba ji an stang kan ne ka je la kai ne ka je ko kwai te kuman chupan kan mau biang ba en ben kwai lai tli ki pung bat ki price kilong kumni ka baning kong lailak ka ba ar silak tan pojar ka balai hadu ka ban riu pinyo silak kemut ki silak ki don sautli per ka baning kong lailak bat ka ba ar silak tan pojar bat ka banyo hadu ka ba chipo pinyo sautli ki san po hajar ki price kilong ba biang ha bat ki ba he ha bat kum juri construction price du ar potli mar san hajar tingka de kalong ka ek ba susi na kam ta ki no panyat manta ka sngi ba la dei ka por bu jaka han ki parlok rawan kim don ki bawan ban bu jaka ha kan ne ka pung te kan ne ka long ka ek ba susi nak ta kina penyaj kat ya kan ne ka price ka ba he bat ka ba het ba han ki parlok rawan kim don ki bawan bu jaka te nge phim pat ya poi ne phim pat wan la ne pi wan la shai han re ka ne ka je ka kwai do khang ka ban oi pi ka long ba best ba hadu kata wat la duna bru ki no penyaj be ya kan ne ka je ka kwai do kha la shai ka sngi la shai ka si ka don lu ka lok ki dru ta ka brand new auto kitan la ne ka bisa lailak taka ba arpinyo da ka martikar ka barim lan ka bisa silak ka balai pinyo bisa lai pojar bar ka basau pinyo bisa ar pojar bat ka dort ket ka longtang lai spot tingka tiket basan spot tingka arteli ki tiket te parlok rawan baro subhan lej no sha milim mar banyang sha mar bari fishing pond mana sim ta ya ka ne ga je ko kwai do kha ka ba bas ba hadu kata khat ar spot tingka pinyo hadu riu teli ki lak bat sau teli ki san pojar ka long ka ek ba biang manam ta jong pi parlok rawan mana sim ta mar bari fishing pond ti sa wan no mentalan ne sibit jan mit lan la sai dang step man chi menta shak ne je ko kwai do khan mar kini kila ap ya phi nak menta la sai o ja si pale ke si po ya du na bhai ki breu re sa wan no mar ba kalak ke jong phi te ngin ya pej ne ka video hak ba kinok nya kila ring video ya ne ka pung ba la palat chi sha kata ka jing duna ki parlok ruan ki bawan bu jaka hak ne ka pung mar bari te so bha sa wan no ki parlok ruan mar baga jing duna breu chupa palat ha kene kapung menta ka sngi kapor kadai kapor bu jaka han rai duna breu palat sawan kenang menta ka jan met la ne la sai dang step ka jaka ka long ka bakuloi ba to ginya pe ja ne ka video hak bagi nang punya kila ring video ya kene kapung halor ka jing duna ki breu ki bawan bu jaka menta ka sngi ku blai shibon Oh, kecaka kadang pohu. Tapi wan sibit demir udang jua we kecaka. Caka kadang keluit ba, kani kepung baar, ni ong kadai kepung he. Bahe du. Kani kadai pung ka baar, ni ong kepung he, right? Kalau kawan. Kecaka kidang keluit ha. Kabalong kwai la sai sngi ha ki fotorik. Ha kabairung kalong hat arspa. Buan first price kalong lailak. Kecaka kidang keluit.
cakap tak keluar mah. Cakap gedang keluar. Tapi ini belum try buat di sini support try sih juga cakap gedang keluar. Kecaka kepada hamar bari kebenlong lasai kesini tak spoterik kini kedai kepung daulunong kibri gedang luna cekarang buan bakal duit kini kedai kepung balai kepada daulunong. Kini kedai daulunong cekarang keluar. Katut di keba. Kana katut ke mana dengan? Katut kat dong. Di bro step. Be. Lengki dan bro. Katut kerinci dah. Hari mana? Apa sana? Iya. Hari yang Arab ha, ang betul tanam berwi ang. Ang betul tanam berwi apa tanam berwi ang tadan. Oh, di bun mana? Sampai pedih tu lah, ada bun dalam kita. Nah, ni sih kita salah, kita tak tahu. Kui apa? Tidak kui dah. Cekak kebenlong hamar bari lasai kesini aku spoterik tak sini kedai cekak bu kaban bu cekak kebenlong kebairung kolong kat arspa bairung kedai first prize kedai lailak second prize kedai silak sanpo kunta terter bila enang ke notis oleh hitan kini kedai hamar bari mo per kawan pung kadang dunaha Jokhar babun sekarang keluar
Kini kedai kepung dolnong, kedai kepung balai, kedai kepung red. Kini deh pung dol nong, pe ma perlok rawan. Jaga kita keluar ya, nego pung dol nong.